Salut tout le monde, bienvenue dans une nouvelle vidéo. On va maintenant parler de la somme de sous-espaces vectoriels de E. Comme définition, on a soit E un K espace vectoriel, F et G deux sous-espaces vectoriels de E. Alors, on appelle somme de deux sous-espaces vectoriels F et G de E l'ensemble S qui est égal à F plus G tel que qui est ensemble X égale x1 plus x2 tel que x1 appartenant à F et x2 appartenant à G. On a la somme de deux sous-espaces vectoriels de E est un sous-espace vectoriel de E. En effet, on pose soit F et G deux sous-espaces vectoriels de E, montrant que F plus G est un sous-espace vectoriel de E. C'est-à-dire montrer que 0 de E il appartient à F plus G pour dire que F plus G n'est pas vide. Et ils font aussi montrer que F plus G il est stable par combinaison linéaire. Alors, on a 0 de E il appartient à F plus G car on peut écrire 0 de E comme étant somme de 0 de E plus 0 de E tel que ce 0 de E il appartenant à F et ce 0 de E il appartient à G. D'où appartient à F plus G. Car F et G sont deux sous-espaces vectoriels de E. Maintenant, soit alpha bêta appartiennent à K, X, Y appartiennent à F plus G, et montrons que alpha X plus bêta Y appartient à F plus G. C'est-à-dire soit X égale x1 plus x2, y égale y1 plus y2, car x appartient à f plus g et y appartient à f plus g. D'où x1 appartient à f, x2 appartient à g, y1 appartient à f, y2 appartient à g. Donc, alpha x plus bêta y égale alpha x1 plus x2 plus bêta y1 plus y2 égale alpha x1 plus bêta y1 plus alpha x2 plus bêta y2. Or, alpha x1 plus bêta y1 appartient à f car f est un sous-espace vectoriel de E, donc il est stable par combinaison linéaire et on a x1 et y1 appartiennent à f, alpha et bêta sont deux scalaires. Et de même pour alpha x2 plus bêta y2 appartient à g. Donc alpha x plus bêta y appartient à f plus g. Donc la démonstration elle est faite. Maintenant on va voir que les propriétés de la somme de deux sous-espaces vectoriels. En premier lieu, on a f1 plus f2 égale f2 plus f1. f1, il est inclus dans f1 plus f2. Si on a f1 inclus dans f3 et f2 inclus dans f3, alors
plus F2 inclus dans F3. Ici, on a F1 plus F2 inclus dans F3. On a donc F1 inclus dans F3 et F2 inclus dans F3. C'est une relation d'équivalence. Si F1 inclus dans F2, alors F1 plus F3, il est inclus dans F2 plus F3. On a F1 plus F2, F1 plus F1, c'est égal à F1. On a F1 plus E égale à E, et F1 plus l'ensemble où il n'y a que 0 de E égale à F1. Maintenant, vect de F union G égale à F plus G. En effet, c'est-à-dire F plus G est le plus petit sous-espace vectoriel de E contenant F union G. Démontrons cette égalité. En effet, on a F plus G sous-espace vectoriel de E. F inclus dans F plus G. Et G inclus dans F plus G. Alors, d'après les propriétés qu'on a déjà montrées, F union G inclus dans F plus G. Maintenant, soit H un sous-espace vectoriel de E contenant F union G. Maintenant, on doit montrer que F plus G il est inclus dans F union G pour démontrer l'égalité. Alors, pour montrer que F plus G est le plus petit sous-espace vectoriel de E, on doit montrer que F plus G il est inclus dans H. Inclus dans H. Et on doit avoir une relation d'équivalence. Alors, soit X appartenant à F plus G, tel que X égale à X1 plus X2, où X1 appartient à F et X2 appartient à G. Or, X1 appartient à F, et F inclus dans F plus dans F union G. Et F union G, il est inclus dans H. On a aussi X2 appartient à G, G inclus dans F union G, F union G inclus dans H. Alors, X1, X2 appartient à H, pardon. Or, on a H sous-espace vectoriel de E, donc X1 plus X2 appartient à H. D'où on a F plus G est le plus petit sous-espace vectoriel de E contenant F union G. Autre remarque, on a vect de A union B égale à vect de A plus vect de B. En effet, montrant la première inclusion, on a A inclus dans vect de A, B inclus dans vect de B. Alors, A inclus dans vect
de A plus vect de B et B inclus dans vect de B plus vect de A. D'où A union B inclus dans la somme des deux vecteurs, vect de A plus vect de B. Donc, vect de A union B inclus dans vect du vect de A plus vect de B qui est égal à vect de A plus vect de B. Vect du vect de A plus vect de B. C'est un sous-espace vectoriel, d'où vect de A union B inclus dans vect de A plus vect de B, d'après les propriétés du vecteur. Démontrons maintenant la deuxième inclusion. On a A inclus dans A union B et B inclus dans A union B. Alors, vect de A inclus dans vect de A union B, et de même pour B. Vect de B, il est inclus dans vect de A union B. D'où la somme des deux vecteurs, d'où vect de A plus vect de B, inclus dans vect de A union B. Maintenant, on a les deux inclusions et elles sont vérifiées. Alors, vect de A plus vect de B, il est égal à vect de A union B.